Tadi kan kita ngomongin sampah, Sampah ya, nabun. Nabun, Iya. macam. Nah, Ini. Polusi. Nah, itu gue mau bahas itu tuh. Jadinya jadi polusi. Jadi polusi. Nah, mau ngomong soal polisi, Polusi. Polusi. Jangan ngomongin polisi. Iya. Ntar tukang bakso liwat. Tukang bakso bawa Iya, KTP. Dagang. Tukang bakso mah dagang. Iya. Polisi mah di sono. Sono, iya. Ini polusi. Berarti dia perempuan deh. Kan polusi mengandung penyakit. Polusi kalau dia laki Kagak mengandung ya. Bang Lusi. Bang Lusi, iya. Ah, lu Karena aja. Polusi mengandung. Ya, Kalau Bang Lusi mengundang, mengundang. Menyunatin kan. Menyunatin. Itu gua apalagi berita lagi banyak banget ini kemana-mana. Gua kemarin menghimbau, ada himbauan bapak-bapak, ibu-ibu, Bu. kalau kemana-mana, Hah? siang-siang, Ngapain? itu keluar-keluar, ah udah ngapain belanja, mau ngapain? Iya. Ya jangan lupa memakai kasmer. Gitu. Ini yang buat tutup hidung biar kagak ngebul kena Masker. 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 Udah ganti namanya. Mas mas keren. Keren. Nah, masker itu jadi pakai itu karena udara ini lagi kacau banget ini. Udah nggak hujan-hujan. Hujan. Ini polusi di mana-mana. Mungkin juga karena kendaraan bermotor banyak ya. Cuman kagak pada dirawat kali mah ya. Enggak. Itu apa namanya, ngebul, asap tuh ngebul banget itu sampai jadi polusi di mana-mana. Emisi karbon. Gue susah ngomong begitu, gue mah taunya ngebul. Gue kalau suruh ngomong emisi karbon susah. Dari dulu juga. Susah kalau ngomong Iya. emisi karbon abang mau susah. Susah itu. Apalagi Nggak itu bisa nyebut apa tadi? Emisi karbon. Emisi karbon nggak bisa. Iya, itu kan bahasa rada-rada elit dikit itu mah. Enggak. Apa? Saya kan bisa ngomong emisi karbon. Kalau Iya. abang kan tadi ngomongnya Ngebul. Ngebul. Terus Iya. abang nggak bisa ngomong apa tadi? Emisi karbon nggak Nggak bisa gua ngomong itu, susah. Susah. Iya, jadi gua mah pengennya kayak gitu, pengennya ya orang-orang yang pada punya mobil, punya motor, punya truk, Truk. Punya diesel, punya apa deh tuh pabrik apa kayak semuanya yang pokoknya bisa keluar asap itu dianu gitu, ditinjau gitu anunya apa tadi, ngebulnya begitu. Amat sih pakai mas-mas keren. Masker. Itu tadi masker ya. Ya pakai kalau kemana-mana, kalau nggak kagak pakai begitu, gua habis naik motor saya dulu, jauh gitu ya, begitu nyampe gitu, itu namanya gua kalau batuk pak, apa begitu kalau batuk, Kalau batuk gimana? Begitu, Kalau batuk ngapain? Begitu iya. Tadi coba. Ini udah 3 kali, sekali lagi gua Gereng langsung. Gereng gua. Kalau angin. Kempot gua, kempot, iya, keluar semua. Iya, gitu, aduh, gua Sampai segitunya ya. Iya. Abang yang masker ke zaman corona. Corona. Emang abang doang, saya suruh bener omongan abang mulu. Iya. Dia. Terus juga itu pohon-pohon gede itu pada asar mana pun gede tebang. Orang mah jangan ditebang apa? Papras saya papras gitu biar kagak Iya. kagak bahaya gitu. Kan tuh bisa bakal nyumbang kan dia apa namanya, oksigen. Oksigen bener. Terus sama menarik karbon dioksida. Betul. Racun. Benar benar. Ada begitu, saya belajar. Cuma kalau itu pun gitu bang, Ya. kita sekarang dulu bisa ngadem enak di bawah. Iya. Di bawah pun adem. Itu kan yang ngadem orang dulu. Benar orang dulu. Siasat hidup abadi itu Hah? ada 3. Apa tuh? Yang pertama itu kita mengajar. Ngajar. Apa aja dari diajarin? Ilmu yang kita anu jadi bermanfaat ya. Manfaat apa kita mau formal, Ya. apa non formal, Ya. apa ngajarin adek, apa ngajarin tetangga, dia Ya. ngajarin. Iya. Pertama. Iya. Yang kedua, menulis. Nulis. Lah kan abang ilmu yang abang pelajarin sekarang itu orang dulu. Iya benar. Contoh Chairil Anwar. Ah. Terkenal kan? Nulis. Sama karena puisi dan nulisnya dia. Iya. Kan gitu. Terus apa lagi banyak tuh Imam Syafi'i juga sama. Iya. Kitab-kitabnya segala macam. Nulis dia. Nulis karena nulis. Padahal beliau udah jauh udah gak ada. Tapi hasil karyanya masih dipakai. Jadi sekarang seakan-akan beliau ada tapi di dalam tulisan. Tulisan. Betul, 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 betul. Kan gitu. Iya. Yang ketiga itu Hah? nanam pohon. Oh. Yang ketiga nanam pohon. Kalau yang kita makan, ini teh nih, teh. Iya. Teh yang teh, AA mana tehnya? Ya. Ini teh yang abang seduh. Iya. Itu kan yang nanam bukan kemarin sore, Bang. Iya betul juga ya. Lama ya. Itu baru Lama. dipanen berapa tahun? Siapa tahu engkongnya dia yang nanam. Iya, kok bilang kagak ada ya. Apa nyainya yang nanam? Tapi kita masih ngerasain. Yang ngerasain anaknya metik anaknya, manfaatnya kita yang ngerasain. Pahalanya nyampe noh. Pahalanya nyampe. Iya. Kan akhirnya lempengan pun yang gede rambutan kita makannya harusnya dia apa tuh dia Dapat pahala. Dapat pahala dari ini, dari orang yang makan rambutan. Iya. Tebang, tak kagak berbuah. Akhirnya pahalanya dia kagak nyampe. Nggak dapet ya. Ya habis. Terus kita nanam nih. Set oksigen orang pada dapat gara-gara tekunan tanam. Pahala nggak? Pahala. Jadi makanya kita ngerasa sekarang teh ini dari nyainya dia nih kali mungkin nih. Iya, bisa jadi nih. Iya. Ngongkongnya dia pada. Ngongkongnya dia pada. Jadi kita masih merasakan apa yang dia lakuin dulu. Gitu. Kalau gitu emang penting tuh kita. Penting apa sekarang? Nanam. Iya. Wah, menanam pohon, nanam pohon cimlai, gimana ditebang gede. Tebang berdebat, tanam cimlai segini. Kan dia jadi susah dia, kesian ya. Iya. Nah, gue masih kecil disuruh bagi-bagi oksigen banyak-banyak ini. Masih kecil suruh kerja paksa berat. Iya. Kayak Romusa. Musa, rombongan muka sabar. Ya. Mau nggak mau lu ya sabarin aja. Iya, sabarin aja udah. Iya. Iya begitu. Bener-bener itu. Emang kita kudu sadar sama yang gitu-gitu tuh. Iya. Makanya kalau misalkan sekarang ada pohon, kalau bisa mah, kalau bisa. Itu kalau misalkan mau bikin rumah ada pohon gede, Hah? Ya pohonnya jangan tebang dulu. Tapi di anu Kasih spasi jarak. Kasih biarin kagak rusak ya pohonnya. Iya, emang kalau misalkan serem juga kali rumah isinya punan semua kan ya. Hutan. Hutan. Temanya hutan. Iya. Lagi makan ada kobra. Kobra. Di hutan. Ada jerapah. Jerapah. Makan biskuit. Kobra kobra ambil biskuit loh. Jerapah makan biskuit. Kan? Karena lapar. Jerapah. Makan lagi ngaung. Nah, lewat. Juga nih. Aduh. Enak gitu. Iya. Lagi lagi. Itu layangan ya? Ini layangan kan ya? Masih layangan. Enggak lah, layangan pada ketahuan kalau layangan. Iya, layangan. Udah. Pohonnya kagak ada. Iya. Udah berapa ini?